4%. Það koma veitingarna eftir. Það brauð, það smá sófar og kósí hérna bakvið. Getur sett þar, byggingarsæti, svo setti hérna. Og svo eldhúsbrókur líka, sem getur farið á byggingarsæti líka. Þeir lappir inn, þar bakvið. Þannig að það nokkur svona sæti þar. En riðlarnir og spjöldin, konurnar á 15 og 16 á streymi. A-riðill karla á 13 og 14. B-riðill á 11 og 12. C á 7 og 8 og D á 4 og 5. Það streymi 8 og streymi 14. Þannig að það eru laus spjöldin í endanum 9 og 10. 6 laus og svo 1, 2 og 3. Þannig því það sem vilja kasta og verður ekki að spila. Já, spilum besta 5 í riðlum. Það er 5 á riðlabæði, byrjar að búla, upp á hver byrjar fyrsta legg og sá sem byrjar þarf að byrja alla leggi í þeim leik. Þið megið svissa á milli leikja upp hver byrjar fyrsta legg. Annars bara farið til riðlabæðinu, 2 leikir í gangi innu og... Rikki, all set. Game on. Hefur þú ekki góð vel og...
svo vör að kasta með mér á vöndu öðru. Ég myndi bara vera ólítið við klæðir. Það vantar. Sunna Ólaf.
ákveður ekki með. Bara að dæma núna. Nei, þetta bara var strax.
Farðu það sem þeir eru annars. Nei, ó, ég get það ekki.
Sorry, hvað heila mér á frið. Það er bara verið að nota fjöruna heldur en að Já, ekki, ég vil að skrifa. Já, nei. Og bara axaði. Nei, sorry, þú getur að slá nú.
Nei, ég er ekki komin inn. Æ, sorry, datt út.
Já, ég er alltaf, það er alveg hægt.
Hit.
Hexar. Hvað byrjar þú? Já, Dóra.
sorry.
Really? Það er nú bara. Oh my god. Já, ég var
Fórstu í rauð? Nei, hættu. Já. Uh, 15 gerði. Ég þarf að sjá þetta. Nei!
Óskar.
annað Ég þarf líka að finna mér innskot og útskot. Það bara virkar ekkert hjá mér í dag núna. Já, fyrir útslátt. Já, ég veist ekki, ég á að vera smá pása á milli. Hanna nú? Þegar ég var að kasta betur það. Ég vil frekar vera þess. Anna, við þú skipt bara aðstæðið. Herri, ég er að kasta betur hér. Hvað er það Hanna? Sorry. Þetta er betra skjál. Þetta er betra mætt það. Já, Nei, ég tek þetta tilbaka. Það kom einhverja veitingar engar. Er þið hér eða hvað? Voru ekki að segja það í byrjun? Svo var það svo veitingar eftir, já. Hver er að skrifa? Það er verið að hvað? Skal þú að skrifa? Jú. Óskar minn. Þú að skrifa? Já. Þú er alltaf að byrja. Nenni að kíkja á því, ég glemt að gera það. Herri, ég veit ekki margur Á ég ekki bara púla? Eldri strákur minn er 17 og 16. Já, bremdu. Já. Nei, sérðu. Vikstu þig hvað að gera? Ekki. Já. Brynja byrjar Sandra. Takk fyrir leikinn. Sagði takk fyrir leikinn. Já.
Held áfram. Næsti barði.
Shit, ég Takk hitti fyrir hérna. skrifin. Sunna, ég hitti hérna. Af því að mér finnst að þegar maður hitti svona, þá bara ítist pílan í burtu næsta sem það reyna að hitta. Skutlast eitthvað í einu.
Ég meinti í riðlunum á. No, don't even try. We shook hands. I told you since the beginning.
Ekki bandar að muni, þannig við. Það er ekki að fara að gerast. Þannig
7. Alveg 100%.
Ég er rúst að þykja að vinna mér það lág.
Ég ítti óvart hérna og ég er að breyta þessu. Ég rak mig í helvítis umhverfisandaka.
Okay. Nej. Nej. It's a keeper. Ég er að djóka í það. Nei, nei, Ég nei. hæfa mér. Nei, það var ekki. Við erum alltaf að halda hér. Koma svo. Við hættum bara að velja. Ok, ég skal ekki þetta. Já. Det är det jag säger. Det är så mycket omöjligt. Okej. Og svo bara brosa. Ja. Happa. Vad? Vad är det jag säger? Þú getur að horfa. Ja, men vad var det? Og svo horfa mynda. Ja, Svo horfa mig mynda. Okej. Vi kunde inte ta med. Vi kunde inte ta med. Okej. Okej. Í mynda. Ok. Ekki að mig, í mynda. Nej, nej, nej. Þetta er bara mjög fínt svona. Já, þetta er svona beint. Okej. Já, Okej. ok. Sara, já, ok, whatever. Ja. Já. Nej, det är inte. Jú, við erum fjóra saman. Já, ekki. Sen har man kunnat göra. Er það ekki? Það er snabbt. Ja, jag vet det. Nei, eins og myndin ég á bara. Ja. Þetta er eina breiðis. Ja, och jag vet det. Reynir. Ja, och släppte mig. Já, þú má finna augun. Jag vet inte vad jag vill Ég tók låta. henni. Ja. Hvað er þetta aðor? Jag kommer inte göra heller. Ja. Þetta er eitthvað svona myndin eftir kveikari. Það var eins og hefur eitthvað í. Ja, det är så här. Hvað er það? Þessi er fín. Viljið að viljuna? Ja, det var det. Viljið að, já, hvað er þetta? Þetta er fín, eða hvað? Og við erum þetta alveg. Okej. Við virkilega erum að reyna í stundum. Við Ólöf erum alltaf að nýja. Vill man bli när man blir en lille? Hvað er að gerast? Ég er bara að reyna. Ég er að reyna með besta og það er bara seinast Oh my god, det här är Ég skal gera þetta. Síðast ég með, þú ekki bara að vera með stól. Ja, vet du vad Við kunnum eitthvað að vera. Kannski var það bara mynd. Ja, vad? Nei, þetta er þriðji myndatökum hann. Ja, vet du vad? Það var myndatökum.
byrjar þú? Já. Og Brynja? Já. Já.
þetta vera. Jú. Það var ekki 30 eftir. Til Var dans. það til í það? Já. Nei, hún er bara, já, 50. sorry. Já. 51 pluss 20, sorry. Til dans. 36. Já. Hún reyndi að leggja sig. 40 gerði. Já,